Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashan. Qankuna yachankichikña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Alcohólica la Cristo y los Mila Carpio nisqata kay suscriptor Hamble Pereira mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañani kay hatun suyu Boliviamanta tukuy chay runa masisniyta qharqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay alcohólicamanta, kay Luzmila Carpiomanta. Imarayku, pichus kay videowan tinkonqa chay yachayta chaskis apachimusqaykichista chaykuna ñawriyta umankupi hap'ikunqanku. Chayman hina runas riqsinqanku kay takiy runasta. Chantapis kunan apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus chimparimunku kay kanalman, pichus suscribikunku kay kanalman, paykuna kanku. Ana Brayota, Daniel Vázquez, Marcelo Osorio, Jorge Manzana. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karisan paykunapaq qhawarinankuta. Hinallatataj paykunata mañariyman mañamunchunku ima takitachus uyariy qhawariy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo Alcohólica la Cristo y Luzmila Carpio a petición del suscriptor Hamlet Pereira. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo y de esta artista solista, sería, ¿no? Luzmila Carpio. Así también pedirles a todos los hermanos bolivianos que están derramados en todas partes del mundo que comenten si conocen a este grupo que es Alcohólica la Cristo o a Luzmila Carpio. ¿Para qué? Es importante que comenten en la caja de comentarios para aquellas personas que coincidan con este vídeo conozcan un poquito de Luzmila y de Alcohólica la Cristo. Ese es el objetivo y también el objetivo es de que esa gente escuche su música, ¿no? Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensaje. Ellos son Ana Brayota, Daniel Vázquez, Marcelo Osorio, Jorge Manzana. Que sean bienvenidos al canal, que disfruten de lo que estamos haciendo en el canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden sugerir las canciones de sus artistas preferidos. Sin más que decir, vamos a empezar a ver la canción titulada Warmikuna Yupaychasqapuni Kasunchis. En español quiere decir las mujeres debemos ser siempre tomadas en cuenta o las mujeres debemos ser siempre respetadas. Es un gran tema esta canción, ya yo muchas veces lo he escuchado. Es una reivindicación de dos géneros, masculino y femenino, pero resalta más lo que piensa la mujer, ¿no? Eso es lo que vamos a escuchar y ver. Y como siempre lo que yo entienda, sienta y piense de la canción, voy a comentarles. Así también ustedes pueden comentar lo mismo en la caja de comentarios. Es evidente que pensarán de diferente manera. Qankunapis llaqtamasis tukuy t'ukusqaykichista umachakusqaykichista qhawaspa kay takiyta chayman hina qhaqimuychis chaskista, chayman hina noqa ñawrisaq, tukuy ñawrinqanku. Kunan qallarina qhaway. Luzmila Carpio, warmikuna yupaychasqapuni kasunchis. Las imágenes de entrada es wa. Ahí vemos el hualaychito, el traje típico de Norte de Potosí, de una de las regiones, porque sabemos que son diferentes. Bueno, ¿qué puedo decir de Luzmila? Sabemos que Luzmila es una icono de Bolivia como Alcohólica la Cristo, porque Alcohólica la Cristo hace canción folk rock, se puede decir, o como ustedes lo llaman, o rock progresivo. Hay tantos nombres como se le puede identificar la música que hacen ellos. Y Luzmila Carpio sabemos que también por su gran voz es apreciada aquí en Europa y en otros países. Aparte de eso, la canción habla de la igualdad, de ser tomada en cuenta a las mujeres para tomar decisiones importantes. Muchas veces las canciones de este tipo la usan para, mejor dicho, las mujeres feministas. También hay otras mujeres que de LGTB y tantas cosas que lo pueden usar, pero el hecho es de que aquí solamente está buscando la igualdad como persona, como ser humano, porque en este planeta hay solo dos géneros, el masculino y el femenino. No podemos seguir creando otras, no sé, doctrinas, se puede decir, o como sea, el feminismo y el machismo. Después hay LGTB y cada vez vamos inventando tantas cosas que nos vamos ramificando y cada vez nos separamos porque no nos aceptamos simplemente como mujeres y varones, independiente de todo lo que uno desee o uno sea o cómo actúe en la vida real. Porque muchas personas piensan que no es aceptada por su condición, ¿cómo les puedo decir? Condición de ser gay o lesbiana o tener otra orientación sexual. Nosotros vamos mezclando y yo creo que para que las mujeres, para ser tomadas en cuenta, nosotras mismos tenemos que cultivar desde la raíz. ¿Eso qué quiere decir? Desde que nuestros hijos nacen, tanto varones y mujeres, inculcarles que somos iguales, iguales en ideas, en pensamientos, quizás unos más sabios que otros, más inteligentes que otros, pero en tanta inteligencia tenemos que preconcebir que todos somos iguales, ¿no? Eso es lo que puedo decir. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas imaynatachus takimun nin warmi qhari wankikillan kanchis nin, imarayku kay pachapi unaymanta pacha kay pachakama warmitaqa huch'uyyachiy munanku, mana kay umachakusqanta munankuchu uyariyta qharis. Imarayku paykuna nin noqayku astawan sumaq kayku, warmikunaqa mana yachankichischu nispa. Imarayku chay hina? Kay noqanchis warmi hina yachachinanchis tiyan qharita warmita wankikillan kasqanchista. Mana chayta yachachinchischu, mana yachachinchischu hark'akuyta, mana yachanchischu munakuyta. Chayraykus hina kanchis. Kay kawsaypi warmiskunaqa wakinkuna sapaman kay munaspaqa kallpachakunku, feministas ninku. Chanta wakinkuna qharis kallpachakuy munanku, machistas ninku. Chayman hina runa tinkukunku maqanaku. Chayman hina warmi qhari maqanakunku. Mana yachankuchu kunankama imaynatachus warmi rikhurichimun machismo, warmi rikhurichimun feminismota. Imarayku paykuna wak hina t'ukuspa warmistaqa tinkuchishanku warmi kamalla o warmiwan qhariwan, mana kusachu. Chanta wakinkuna mana yachankuchu imaynachus warmi qhari. Imarayku paykuna wak hinaman kay ukhunpi sientekunku. Chanta wakinkuna umankupi wak hina t'ukunku sexualidad uqllanakumanta wak hina t'ukunku. Chayman hina sapa kuti runaqa manaña tantasqachu kanku, t'akanaqakushanku. Mana kusachu chay, kunan uyarinallapuña. Tukuy llaqta runakuna warmitaqa may allinta qhawarinanchis. Tukuy llaqta runakuna warmitaqa may allinta qhawarinanchis. Warmiq yuyayninpis, warmiq ruwayninpis may unanchasqa kanan tiyan. Warmiq yuyayninpis, warmiq ruwayninpis may unanchasqa kanan tiyan. Como han escuchado la canción, pide respeto a sus opiniones, a todo lo que hace, ¿no?, la mujer en el diario vivir, tanto en el campo profesional como en el campo doméstico. Pues a veces no es respetada porque por las propias mujeres, porque hay mucha competencia hoy en día, pero al mismo tiempo no es respetado por los hombres. Y ustedes se imaginan por qué es así. Si nosotros desde hace años, desde la esclavitud, pongámosle, las mujeres han luchado, uno por la esclavitud, otro por querer trabajar, otro por ser respetadas, otras personas por tomar en cuenta su voto y tantas veces, tantas reivindicaciones para el bien de la mujer han hecho muchas mujeres. Pero nunca se han puesto a pensar que el problema no es eso, el problema está en la educación que le damos a nuestros hijos. Si nosotros como mujeres somos las principales que estamos encargadas, entre comillas, de la educación de los niños en el hogar, no hay otra persona. El hombre sí está, pero está como de vez en cuando, se puede decir, no es una presencia continua como la mamá con el niño. Entonces, nosotros estamos queriendo luchar con un problema y aquí arriba tenemos que ir a la raíz. Eso es lo que puedo decir. Noqanchis nini llaqtamasis kay imaynatachus warmi nin tukuy ima ruwasqanchista qhawananku tiyan, yupaychananku tiyan nispa nin, t'ukusqanchista, umachakusqanchista, qharis warmis t'ukurinanku tiyan. Noqanchis warmikamalla maqanakuy munanchis, chayman hina qharikamalla maqanakuy munanku, chayman hina kay qharis mana qhawawanchischu sumaqta, imarayku saruwayta munanchis, warmis wakinkuna warmis kikillantaq. Chayman hina noqanchis machakuspa rinanchis tiyan saphiman, ch'ampamanta saphinman. Noqanchis kay patallapi hatuchis kashaqtinchis maqanakuy munashanchis, mana hinachu. Noqanchis rinanchis tiyan imaynatachus yachachiq wawasninchista huch'uymantapacha, imarayku warmi yachachinan tiyan, imarayku warmi astawan wawasninwan karisan, qhari mana, qhari llank'aq rin kutimun lluqsin, warmiqa kasan wasipi wayk'un, tukuy ima ruwan wawanrayku, wawanwan kawsakun nisunman. Chayman hina noqanchis yachachinanchis tiyan imaynatachus kay kawsaypi kawsakunanpaq, ma kay hina saqra runa kananpaq. Kunan uyarinallapuni. Kuskachasqapuni ñawpaqmanta kiririsunchik, qhari warmipuni kuskachasqapuni ñawpaqmanta kiririsunchik, amapuni ama sararparisunchu warmikunaq yachaynintaqa, amapuni ama sararparisunchu warmikunaq yachaynintaqa. Gran voz de Vico Paredes. Bueno, como dice Vico, otra reivindicación, ¿no? No es que defienda a la mujer ni nada, sino simplemente está dándole valor como a un ser humano. Eso es lo que tenemos que dar, valor a los seres humanos. Tanto hombres como mujeres tenemos que respetarnos. Porque si nosotros llegamos a separarnos, tanto hombres como mujeres, la vida misma se acaba. Como muchas feministas quieren ir en contra de los hombres, porque, entre comillas, hay otros hombres que lastiman y hacen atrocidades a las mujeres, pues lamentablemente decirles que no es el camino, es el camino correcto para mí, no sé si para ustedes. El camino correcto, como siempre he dicho, es buscar el problema de raíz, no aquí arriba, nos estamos separando. Tal como dice la canción, mujer y hombre tienen que ir unidos, porque un niño nace de dos personas, hombre y mujer, sea lo que sea que vayan a hacer, porque nacen tanto lesbianas como gays y como tantas otras, otras, como les puedo decir, otras personas nacen mujeres pero se sienten hombres, y otros hombres nacen hombres pero se sienten mujeres. Eso ya es un Un transgénero que se van a hacer, un proceso que se van a hacer con el tiempo. Pero pese a eso, ¿por qué no simplemente nos respetamos como personas? ¿Por qué nos estamos poniendo cada vez más nombrecitos, más todo, y nos estamos separando? Y cada vez están creándose asociaciones, fundaciones y no sé qué, contra lucha y contra no. ¿Por qué no simplemente luchamos por igualdad para todos? Yo creo que igualdad significa, o abarca, mejor dicho, un ámbito general. Porque si nosotros luchamos por una cosa, por otra cosa, no hay solución. Simplemente que tenemos que respetarnos como seres humanos, darnos valor, independientemente de todo lo que quiera ser una persona. Mientras no lastime a otra persona, está bien. Ahí está bien para mí. Noqa nini llaqta masis, kay takiy runa imaynatachus nin, kay Vico Paredes, warmitaqa hark'arikunanchis tiyan. Warmi qhariwan iskayninchis ñawpaqman rinanchis tiyan. Imarayku chayta nin? Imarayku noqanchis warmi hina qhari hina maqanakusun chay kay kawsay tukukunqa, mana kusachu kanqa. Warmi qhariwanqa uj wawata ruwan. Chay wawaqa imapis rikhurimuchun kay kawsayman. Lesbiana, gay, transgénero, tukuy imapis rikhurimuchun kay kawsayman. Mana kay umanchispi chay chejnikunanchischu tiyan, imarayku wawachari kawsamusanchari. Noqanchis maqanakunanchis tiyan, pichus runa uj runata maqay munan, uj runa chejnikuy munan chayta. Mana noqanchis ninanchischu tiyan, ah, noqa kani lesbiana, lesbianapaq kuna maqanakusaq, noqa kani gay, gaypaq maqanakusaq. Mana noqanchis maqanakunanchis tiyan, uj runarayku, imaynachus warmi, imaynachus qhari. Chanta imapis kaychis, mana chayqa ch'ampachu. Ch'ampata noqanchis ruwakusanchis kay umanchispi, sapa kuti sutis churasanchis tukuy imaman. Chayman hina runa astawan ch'ampasman tukursanku, chayman hina sapa kuti maqanakunku, chayman hina manaña ni sumaqpis kawsay kanchu. Qankuna ichapis ninkichis, mana hinachu, qhaqarimuychis kunan uyarinallapuni. Warmikunaqa sumaq qhawasqapuni kanayku tiyan. Allinta ninki chaytaqa, warmiwan qhariwan kuska thaskirinanchis tiyan. Thaskiris. Es importante, ¿no? Porque la mujer da vida. Y si la mujer da vida, ¿por qué? Porque el hombre le ayuda también, porque de dos seres nace la vida, no solamente de un ser. Al menos que alguien diga, al menos que alguien diga, pues para eso están los bebés probetas. Sí, pero ¿de dónde sale el semen? De un hombre. Si nosotros nos llegamos a pelear, pues los hombres a lo mejor dicen, pues no, no donamos semen. Que quizás va a haber un momento en que diga las mujeres, vamos a seleccionar los espermas, solamente puro mujeres. Ok, puro mujeres, hagan puro mujeres. ¿Y quién les va a inseminar en el futuro? Hay muchas cosas, muchos problemas, al menos que tengan suficiente dinero para hacer una gran inversión. Pero yo creo que el dinero no les va a servir de nada para hacer esas cosas. No sé si me están entendiendo. Noqa nini llaqta masis. Kay wakinkuna warmis nin, puro warmi kamalla kasunman, qharista chinkachisuman. Ari, qankuna yachankichis uj warmi uj qharimanta wawa rikhurimun, ni? Qharita chinkachisuman chayri wakinkuna ni, ah, charaykus tiyan uj wawa probeta nikun, uj inyeccionwan churachikunku wiksanku, chay k'allkanman nisunman. Chayman hina rikhurimun kawsay. Ichapis chay warmi ninman, puro chijllasaq kunan warmilla munayman, ya, chijllachunku, puro warmis kanman kay pachapi. Hina viejo yaqtiykichis mana qhari kaqtin maymanta wawas rikhurimunqa. Ichapis qullqiyuq kankichisman, ichapis ari chayta ruwankichisman. Ma qullqi kaqtinri mana ch'ampalla. Kunan uyarinallapuni. Wakin qharikuna warmij yachayninta sarukuy munanku paykuna. Chay mana allinchu sumaj t'ukuniychej chay yuyaywan ñawparinapaj. Chay mana allinchu sumaj t'ukuniychej chay yuyaywan ñawparinapaj. Qhari warmipuni kuskachasqapuni ñawpaqmantas kiririsunchik. Qhari warmipuni kuskachasqapuni ñawpaqmantas kiririsunchik. Amapuni ama salvarisunchu warmikunaq yachaynintaqa. Amapuni ama salvarisunchu warmikunaq yachaynintaqa. Aquellas personas, sean hombres, sean mujeres, que menosprecian tanto a hombres como a mujeres, o viceversa, no saben el odio que tienen dentro que les está matando. ¿Por qué? Porque en este mundo hemos venido a ser felices, no hemos venido a pelearnos, porque ya con todo lo que pasa en este mundo es suficiente para estar peleándonos entre nosotros. Quizás lo que yo piense para la mayoría es una utopía. Para mí no. Mientras en esta vida exista personas que piensen igual que yo, que todos los seres, mejor dicho, que todo ser humano merece respeto, está bien. Sí, ahí dirán, pero ¿qué pasa con los violadores? ¿Qué pasa con...? Simplemente han dado riendas sueltas a su apetito sexual y a muchas cosas, porque quién sabe qué les ha pasado en la infancia a esas personas, porque las personas actúan según lo que les haya pasado en su vida y las consecuencias son eso, y la falta de educación y la falta de apoyo en su momento indicado. Muchas mamás no quieren ver lo que les está pasando a sus hijos porque están enamoradas y ciegas por una persona y viceversa. Entonces nosotros tenemos que poner más atención a nuestros hijos, que es ahí la raíz, ahí está. Y muchas veces les he dicho, un niño alegre salta, brinca, corretea y hace de todo. Un niño que le pasa algo es callado, lloroso, miedoso, no dice nada. ¿Por qué? Porque teme a ser más maltratado. Y a veces, en vez de recibir apoyo, recibe palos. Entonces, ¿quién está equivocado? La misma sociedad. Entonces tenemos que cambiar, cuidarnos, no solamente cuidar como padre, sino como vecino, como amigo, como cuidarnos entre nosotros. Si no hacemos eso, pues si solamente nos cuidamos a nosotros y no velamos los intereses, no intereses materiales, intereses de vida de los demás, no vamos a hacer ningún cambio. Noqa nini llaqtamasi, kay pachapi tukuy qhawakunanchis tiyan, yanapakunanchis tiyan, hark'akunanchis tiyan, imarayku. Wakinkunas warmis ninku, ichapis kay ima pasan kay runas wañuchinku warmista, violadores, tukuy ima, arí tiyan, tiyan, mana nishanichu, mana nispa, tiyan. Imarayku tiyan, ichapis chay runas wawa huch'uy kasaqtin ruwarqanku paykunata kikinta. Chaypitaq mana maman, ichapis mamanta willakurqa, mamantaq mana kasunchu, imarayku wakinkuna mamas astawan munakunku qharinkuta wawankuta mana munankuchu. Chayman hina qharisninku imatapis ruwanku wawasninkuta, warmispis tiyallanta. Chayman hina wawasqa wiñakunku llakiypi, chayman hinapi ichapis hina kanku, mana yachanchikchu. Chayman hina noqanchis qhawananchis tiyan wawasninchista, hark'akunanchis tiyan, munakunanchis tiyan. Uj wawaqa sano kaqtinqa phinkiykachan, kusikun, correykachan, tukuy latuta, tukuy ima ruwan. Uj wawa hina llakipi, uj llaqsqa, tukuy ima ruwasqa waqakullan, mana asikunchu, ch'in. Chayman jina llakillapi kawsakun. Ichapis maman mana jark'akunchu, ichapis mana ninchu wawitay imaman unqusqa kashanki, ni ichapis mana tapunchu. Mana tapuqtinri ichapis wawanqa nin kay mamayqa chay qharillan munakun, mana nuqata kasuwanchu, nispa. Hina ninman. Chayraykus ichapis runas hina kanku, mana nuqanchis kasusanchischu wawasninchista, qhawarinanchis tiyan, munakuywan kawsachinanchis tiyan, munakuywan respetuwan, chayman hina sumaq runas kanqanku kay kawsaypi, mana sumaq kawsay kanqachu. Kunan uyarina. Tukuy warmikuna mamakuna kanchis kawsayta paqarichimunchis. Tukuy warmikuna mamakuna kanchis kawsayta paqarichimunchis. Qhari warmipuni khuskachasqapuni ñawpaqmanta kiririsunchik. Chayrayku warmiqa yupaychasqapuni ñawpaqmanta kiririsunchik. Una cosa también tengo que decir, ustedes escuchen la letra, analicen, piensen, ustedes qué pueden hacer para cambiar en sus casas, su entorno. Cuando uno cambia, su entorno también va cambiando, ¿no? Su entorno también va pensando de diferente manera. Así se hace una limpia mental, se puede decir, y también de actitud y de empatía entre las personas. Noqa nini llaqtamasqankuna kay takiy uyarispa sumaqta sumaq yachayniyuq, chayman hina umachakuspa qankuna wak hina kawsay mask'anaykichis tiyan. Wak hina kawsakunkichis chay pichus llawaraylluykichispi qhawasunqachis, chayman hina paykunapas wak hinata kawsakunqanku. Tukuy chayman hina sumaq kanqa, sumaq masisniykichiswan tiyakunkichis, chayman hina masisniykichispis wak hina tukunqa. Kunan uyarina. Amaña sawi, astawanpis kuska jatarinakachu. ¿Han visto las casas de adobe? Esas son casas antiguas. Bueno, ¿qué puedo decir yo de Alcohólica la Cristo? Ya he dicho todo, porque si la canción te llega, si la canción te emociona, con eso ya te dijeron mucho los artistas. Y no necesitamos de darles halagos ni nada, simplemente es disfrutar, porque ellos ya saben que son grandes. Pues Mila Carpio, pues, ni qué decir de ella, ¿no? Aparte de todo eso, en el video, no sé si ustedes van a ver, hay mucha información, tanto de cultura, de arquitectura, de tantas cosas, de paisajes, de vestimenta, de tejidos, cantidad de información. Cuando ustedes vean un vídeo, les invito, no se fijen simplemente cómo luce el artista, cómo, no, fíjense toda la información que les da el video, porque hay un gran trabajo detrás de eso, no es cualquier cosa, hay un gran trabajo. Nosotros lo vemos 5 minutos o 6 o 3, pero ellos trabajan días enteros para mostrarnos ese vídeo. Es muy importante también que analicen la letra y ustedes mismos piensen qué pueden hacer. Como siempre voy a dejar el link de Alcohólica la Cristo y de Luzmila Carpio de su canal para que ustedes vayan a visitar ese canal y para que vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtaman si suyariwaychis. Kay video qhawarikunchis. Chay videopi qallarisqanmantapacha kay tukukusan chaymanqa askha yachaykunas rikuchiwanchis. Imaynachus ruwaq kanku wasita, imaynachus p'achanku, imaynachus llaqtanku, tukuy ima qhawanaykichis tiyan. Chanta uyarinaykichis tiyan sumaq takiyta, chayman hina umachakunkichis, chayman hina t'ukusqaykichis qhelqamuychis, ¿sí? Chayman hina qankuna yachankichis imarayku kay llank'asqanku kay taki runas ma uj diallachu, imaynachus noqanchis qhawarinchis phisqa ch'ininista, mana, paykuna watasta, killasta llank'anku kay video rikhunanpaq, rikhunanchispaq nima. Chayman hina ichapis noqa mañaykichisman rinaykichista kay canal Alcohólica Luzmilajtaj link saqesaq qankuna nimunaykichispaq munani nispa, qhelqarimunaykichispaq, suscribikanaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichismi, chayman hina yanapallasunpuni takiy runasta. Kay kamalla allin pachillajta masis waq videokama.